Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Syedara ulôn tuan penonton YouTube Media House bak uroe nyang berbahagia nyoe. Ya. Kamoe ka troh u Dataran Tinggi Gayo, yaitu di tempat wisata Pantan Terong. Betul. Di Pantan Terong nyoe paling manyang deuh keudeh takalon Laôt Tawa. Laôt Tawa. Ha, tapi nyang penting ilée harôh tapeusampoe haba nyoe melalui seni tradisi. Betul that. Meucai kamoe lôn tuan ngon Abu Doh Hadi. Ya, ya. Alhamdulillah, pujoe keu Tuhan nyang peujeuet alam langét ngon donya. Allah, Allah. Nibak uroe nyoe ngon rahmat Tuhan, ka troh kamoe hai rakan sideh di Banda. Beutôi. Leumpah that hayeue trok keunoe cubang, cukôp that manyang takalon rupa. Manyang that. Hayeue ngon jiôh pandangan hai rakan, keudeh cubang deuh Laôt Tawa. Memang óh tajak gunong that manyang. Beutôi. Moto rab han ék ditran payah ngon igoe that. Beutôi. Óh watée trok keunoe indah pandangan, peuneujeuet Tuhan nyoe keuh lam donya. Maka seubab nyan waréh lôn sayang, nyoe tajaga teumpat lagée nyoe macam beugét keuh rupa. Nyoe. Beuna tajaga lom keubeursihan supaya wisatawan le tamong beulanja. Di lé rumoh geupula bungong, tanda na inong na aneuk dara. Nyoe keuh peumandangan Pantan Terong. Han po tatanyong ramé wisata. Nyoe teumpat manyang di ateueh gunong, agam ngon inong ramé nyang teuka. Nyang keulola disinoe teuntée na péng tamong, han po tatanyong ka na devisa. Nyoe galak ai deh keu nyan bungong. Nyoe. Bék tanyan tacét ngon runong, bék tageulawa. Memang na bacut haba lôn keuneuk tanyong. Na bacut bingong, hai ayah muda. Peue? Peu kheueh nyoe dikheun nyoe Pantan Terong? Pantan nyoe peu kheueh meukeunong neupeugah seureuta. Kareuna lôn hana lôn teupeue nyoe bacut bingong, maka lôn tanyong baci peunyata. Bak ama-ama, ineuk-ineuk ka lheueh lôn tanyong. Oh, peugah, peugah. Arti Pantan Terong meunoe keuh rupa. Meunyoe pantan teumpat dataran di ateueh gunong, geupula terong yoh saboh masa. Meunan. Nyan kheueh arti nyoe Pantan Terong, kareuna ateueh gunong panton meudata. Ya, betul. Nyoe kheueh saboh wisata han po tatanyong, cukôp meukeunong ka geukeulola. Óh teutrok keunoe agam ngon inong, betul, watée tatamong phon ka icok beulanja. Betul, betul. Óh teutrok keudeh ék guda sira tadong-dong, inan pih han po tanyong ka na beulanja. Nyang keujeuet nyoe carông taolah adak ateueh gunong, ka na péng tamong hai peunguasa. Betul. Meunyoe hana carông neuulah bak neuduek neuneudong, ka teuntée bingong tamong péng hana. Nyan nyang ka beutôi, agam ngon inong cukôp meukeunong tapeugah haba. Meunyoe ka lagak lagée nyoe teuntée wahé dek nong ramé nyang tamong nyoe tamong péng meujuta. Kareuna ka lheueh takalon keudroe nyoe keunoe hai rakan, indah hana ban nyoe pandangan luar biasa. Beutôi. Oh, teuteue u likot wahé Bang Daud neukalon laôt pih indah seureuta. Enoe kheueh dilée ca-e bak lôn nyoe jeuet neukalon hai adoe bak donya maya. Beutôi. Untuk bak YouTube neukalon ata kamoe nyang ka trok keunoe meubaca sastra. Allah. Sabai, sabai. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.